Чыл сай кибірлі августтың ӱзінҷі неделязында город пайрамы таныхталҷаң. Че чуғынҷах ағырығ тарапчатхан туста городтың устағ-пастаа улуғ ӱлӱкӱн итпеске чарадығ алған. Ағбанға пӱӱл 90 час толча. Ӱлгӱлер пу таннаға улуғ даа нимес аймах пасха мероприятиелер иртірчелер. Іди пӱӱл 21 августта тӧреен палаларны таныхтадылар. Пу кӱн Ағбанда ікі хыс, Изабелла паза Арина, паза ӱс оол тӧреен. Оларның аразында пір хакас, пір тыва пала, ӱзі орыстар. Ыңаҷахтарның іҷе-пабаларын паза туған-чағыннарын городтың администрация тоғынҷылары Кӧдіріліс парксар хығырып алғыстааннар. Іди пеер Алишер Уксековтың ууҷа-ағазы кил парғаннар. Пӱӱн кил парбадылар, минің ол невесткам больницада чатча, ещё сыхпаан. А папазы тоғыста. Мында чыылысхан чонға городтың адынаң танығлығ медальлар пирілген паза спонсорлар тимнеен улуғ нимес сыйыхтар читірілгеннер. Ідӧк чиит іҷелерге паза ууҷаларға сіліг чахайахтар сыйлааннар. Анаң прайзы хада сомға суурынғаннар. Надежда Боргоякова, Игорь Брюханов, хабарларға.